Nabi Allah, Nabi Allah. Juangan ya juangan ya Allah Allah ya Allah ya junjungan ya junjungan ya Allahu Rabbi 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 Allahu Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad di penghulu kita Aisyah pada tolan saudara Assalamualaikum katolan sahabat kalau kita mengaji hakikat nyawa jo tubuh halanya tosa kabeh jangan disangka dua lama dah kau disangka dua lanya to sase orang mandang samun ingi alim ulama banyak nak kirama janganlah kita kabaca bodoh bang jo kalapo menentu anak jo bapo manona mudo kota do anak bapa tiado sajo sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tapi nyatonyo ai ko belum paham di hati kita jalan sama kabatan barimbo bahkan mungkin dia melawan buayo tak mungkin tumbuh atan dua dikundo ayah dapur sonde dengan pareso dapur raso dengan maraso ibapu banan hinyo api kota naso angin tak mungkin menjadi nama no bana nasipai mani bagara tubuh karena desipai mani bagara cincin karena de jari bagara lilin karena de api ko iyo mati sebelum mati tentulah jalan kaki to lalui tentu kalaui kaki to ranangi kubala kulit ada laisi supaya nadape bijanan kawi Allah la dudu ada rasan kurasi di kapal jantung muamai berdiri di pangkal jantung sabuku dari mati ai tampenya itu di serambi kiri di situ pulau Abu Jaya berdiri parang jemua mainan dan kemana Nabi
Komandang Muhammad Kebarata di negari Makkah Maka Nabi Komandang Muhammad Anggotolah suci Anggoto samo sekali masuk sarugo kampung narami obai itu lah terjadi ya begitu dan terjadi dari junjungan Antito mulana pe alannya kami kamanya bujo Orita nilai mari kita cari di mana ilangnya kami alannya japu di mana Ingganyo Olai Lanana Tanto di manori Imonyo Ibare Lanana Nyona Tanto Su Ungainyo Selai ini Lanam bunyinya dari kami Aduh Selai sangat ikan banyak Iolah di muka masamu Ilala
sinan di bidang agama. Agama lana Islam. Lare agamonyo kita. Iyo suruh lana jota kayo ado di dalamnya. One utang pada kita lare menjalankan saja. Nilai ko lana bunyinya. Dari kami berdua. Iyo ay saudara sagalo dagangan. Onde cuba pikirkan dua seorang. Nasibnya kita di zaman sekarang memegang agama Banyak dan goyang. Komando sagalo ay tolan ijwani. Oh kanalah asa bulo kita jadi. Oh sama sebelum lahir ke bumi. Andirahimnya bunda tampai dan sunyi. Oh diraimnya bunda kita lagu. Oh di situ dia mula kembangnya. Oh bijonan satu Di situ asalnya. sama tubuh hai belum bernyawa. Ali mulai cukup diberi Allah. Memakai suruh amantian tagar. Kami kunya Rasul menyembah Allah. Sesudahnya itu apa terjadi? Lah sampainya lahir kita ke bumi. Oh kita lalu sama sekali. Udah mulai setan dugili. Oh tetapi itu tak guna disasar. Lainnya to terjadi daripada Allah. Allah takdir daripada Allah. Iya. Olanya tonyo takdir daripada Allah. Oh sekarang kita delai sudah berakal. Lebarkannya ke guru delai jangan lengah. Dekarang nonyo aduh delai katonya Tuhan. Delai liye ayatnya. Oh di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Oh laili ilanya to. Oh supaya nyo kita nalakelan picayo. Wa aqimus salata itu katanya nende. Sore Al-Baqarah lielanya to. Supaya kita nalake picayo. Nende Aqimus salata saudara tarang. Itulah firman dari Tuhan yang mana. Kamu akan sembahyang. Iulimu la dewa katu iyo malam lari dan siang. Nyalanya kita di masa sekarang. Oh mampu elana sembayang iyo sangai lari rajinyo. Nilai lari sembahyang nilai apa semuanya. Nilai kajilah kukui sado itu saja. Mampu sembayang oh sangai rajin. Oh lari sembahyang apa semuanya. Kajilah cukup sado itu saja. Oh mampu elana sembayang iyo sangai rajin yo. Nilai Allah lari sembahyang nilai apa semuanya. Nilai kajilah cukup. Sado itu saja.
Pagi iyo la cukuy Sado itulah iyo no sayo Mambuela iyo sembahyang Sangai iyo la rajin Darana iyo nyobayuk Disandang la iyo nyokai Oneti bolle iyo di surau Curi tolre iyo balai Itulah iyo kerajo Kosa panjang lainyo musik Itulah iyo nandanya On di zaman iyo nyokini Owa iyo la sali Yo nade lainyo hati Oba pola iyo nyotundo Batamula iyo jokanti Asara iyo jopuru Bela indah iyo kaji Lebar itu Yo nyokini Oka banyak nyokito itulah nanyokini Nilai soal pengajian ni osakianan kami baca Sekian mula dulu dari kami berdua Iyo bau bulan nyori Ola laru ilanyo Lembang malam ini delai pada malam nalonyo Iyo bau bulan nyori nambah lari gua Iyo laru ilanyo malam Iyo layari ladera sonyo Lalari pukua dua nana kalau nanti kira Selayo kini di makaranca Iyo di maka elonyo Iyo di manula kasana nonton lebasamu Selayo malum lananyo kito Yo jarang nan cando iko Lai jarang lade nyoban Nabaguro di Gunung Rajo Selayo kini nan bayi tulai Olai mangko kaelonyo Dihibur lai nyoban Do irama laden nan lamo Leiram malanenan napoi Olai agala manyalero Dekani ko bunyinya Dario kaminan dabado Oh andale Anarang kudu kepada Basi kola agamo Zaman semakin maju tabali Suntiang di kapal ulade Zaman semakin maju tabali Suntiang di kapal Tangguinan itang pinila tagora Ila ilang guntiang kapalo la paloka Modejo gaya dicari bulia Mas wadia kakak diterima Modejo gaya dicari bulia Masuk dia kakak diterima sama soid itu angko salia Kepengnya tindak balu batigo Modedo gaya dicari bulia Mas wadia kakak diterima Iyo
bunyinya. Mari kami berdua Nilai kini begitulah iyo mangkota elonya. Pandai tolong mola bahagia adinda tukang tunduk Lagi panik lagi bo palwa bajikiran tabi di dado Tolonglah semua sasudahi ko jobuaranja laguna sero atau lagu sirantaku do jo udin kuria kajadi duo di mana Sanang binuntun kasamo Sanang padi menjadi Aku anak kambang nagari narami hidup beriman mati nasuci Ay begitu banyak isuanyo hari Kacing kuang paminan mandi koci kapaminan kato Kita jepati tilare kanado lare mangato lare mangato samo tukang lana curito Ande kami lare tari modai guru lare nanatua Baganti siang nanjo malam itu Tuhan beriradad elo pada aku amal dan iman kita kapulang kakirat Rasulullah Nhiều, tay cận đấy à. Tay yang ada saya sudah. Eko kan? Ada. Hilang bukan? Ada. Jawa. Yang ini menentukan streaming. Oke.